Oba Enitan Adeyeye Ogunwusi, wey be Ooni of Ife, Ojaja II, don conclude to marry another wife again o. My Gist Corner lovers, una welcome back to Gist Corner with Happy. My Gist Corner lovers, Ooni of Ife, wey be Enitan Adeyeye Ogunwusi, don conclude plan say he wan go marry Olori number 2 after he marry Olori Mariam Anako, wey never even reach 2 days wey she just marry Enitan Adeyeye, wey be Ooni of Ife. According to tori people, some palace chiefs come on Wednesday, wey be September 7, come visit the family of the new Olori, wey her name na Dr. Elizabeth Opeoluwa Akinmudu, for Magodo for Lagos. Dem say the new Olori dey live for Scotland and na electronic data processor be her work o, and she from Ondo State. This one na the first Olori wey be Mariam Anako, and una know say na from Ebira land wey she come from. Na on Tuesday wey she and Oba marry o. She enter Oba palace on Tuesday night, wey dem perform small rituals and small rites before she enter. And now Oba don go run go marry another one, and this one na on Wednesday wey Oba go marry this new Olori. Una go remember say Oba bin don marry two wives, that's two Olori, before im come marry this Mariam Anako wey im marry on Tuesday. The first one na Olori Zainab, the second one na Olori Naomi. Ha, Oba no be small thing o, you and women no be small matter. Long live His Royal Majesty Ooni of Ife. Long live Oba Enitan Adeyeye Ogunwusi. My Gist Corner lovers, na here I go carry myself comot for studio. Make una stay safe o, wherever una dey. Una go do wetin? Una bye.